Ok re. Ahoana ya. Izy tetsika teo igny mamafa le information tsy nety zegny agnatin'ny subconscient zegny. Safe agnatin'ny subconscient azadigna fa amin'ny laontsika ty zegny misy natao hoe conscient ndraiky subconscient. Atsika ito zegny koragna hoe subconscient. Donc zegny izy ka mbala voalohany zegny anao zoty agnatin'ny vidéo ty ato azadigna zegny mi-abonné, misy zegny mizaha vidéo magnaraka anao tsy tara. Aveo activer notification anao zegny. Donc le raha tokony raisina antsoratra zegny alainao antsoratra hoe iraha azy ty zegny favoriako anao fa karaha mbala tsy nazava aminany tsara atsika niany zegny magnazava izy tsara hoe karakory atao mamafa le information tsy mety agnatin'ny subconscient zegny voanao le mety zegny. Donc zegny faizatsika izy ka fiparinao faizatsika faiza le subconscient zegny tsara ho azontsika onogna conscient zegny atsika fiaignana 5% fa inconscient zegny atsika 95%. Donc zegny raha atao zegny ny calcul mathématique anao le conscient zegny 5% eliely zay par rapport ny 95%. Donc zegny le 95% zegny io zegny aignatsika fiaignana jiaby le inconscient. Fa izy fa nisy vidéo nalefako tamin'ny talogna hoe ankoatra anao zegny mitsabo raha raiky agnatina répétition zegny de lasa conscient. Fa izy amin'ny fiaignantsika andavanandro zegny ino araka ny problème zegny raha ohatra ka anao zegny tsy mitsabo raha agnatina répétition na koa tsy tia mitsabo raha agnatina répétition. Ohatra za zoty magnano vidéo ty de tsy ampodinao ndraiky zegny vidéo ty de lasa 5% raha volaniko eto fo zegny azonao zegny. Donc zegny rehefa hiasa agnatin'ny subconscient zegny io zegny la ilagna le programme. Safe i ordinateur hitantsika fa faranaka ty zao ty zegny ity zegny izy ka tsy nasiagna logiciel zegny ty le programme tiako volagninio zegny igny zegny izy ka amin'ny ordinateur zegny logiciel, izy ka amin'ny téléphone zegny igny zegny atao hoe le application zegny. Donc zegny saignintsika koa zegny mila raha zegny nintsika olombelogno zegny tanjo tanjogno zegny nintsika olombelogno hoe ino zegny tanjognonao safe le tanjogno zegny zay le izy ka amin'ny logiciel zegny zay le programmation mampandeha i raha io zegny. Donc zegny ile programmation zegny ampidirigna agnatinao fa ino zegny le ologna nisy de am'farinaritsika magnazava hoe karakory atao magnova izy amin'izay zegny am'le mety le atiavanao izy. Le ologna misy zegny nanomboka anao 3 mois avy tamboatriky mamanao anao fétiche lasa bébé de lasa zanfanao ndraiky jusqu'anao adulte. Fort probable zegny jusqu'anao 20 ans 22 ans na hoe 18 ans 22 ans jusqu'anao tonga ry zegny tsy anao zegny mitondra le programme ny fiaignananao fa olo zegny mitondra programme ny fiaignananao zegny. Mety zegny izy io mamanao mitondra programme ny fiaignananao, mety zegny izy io papanao mitondra programme ny fiaignananao, mety zegny izy io i bébénao na koa hoe dadinao zegny mitondra programme ny fiaignananao. De zay zegny le mahatonga fiaignananao amin'izao jusqu'izike. Nefa zegny rehefa tontotry zegny anao mbala managna filagna ndraiky koa zegny mbala misy besoin zegny tianao hitantaragna amina fiaignana zegny. Nefa zegny anao mahita différence amin'olo. Misy zegny le olo mitsabo raha raiky automatique. Misy zegny exemple zao hoe miteny langue araiky zegny izy automatique. Asa hoe français zegny miteny français izy automatique izy miparla langue français. Na koa hoe automatique zegny olo araiky igny mispeak English language. Matonga igny zegny le programme anazony tagnatin'ny 18 ans na hoe 22 ans tao zegny. Manomboka anao 3 mois avy ankibo mamanao volaniko jusqu'anao 7 ans araka ny nampagany docteur Bruce Lipton. Afaka zegny anao zay tape ambony ambony amin'ny recherche amin'ny YouTube ty ato hoe Bruce Lipton. Izy nagnazavy raha zegny. Manomboka zaza raiky zegny latsaka ambanin'ny 7 taona zegny manomboka zavambotraka zegny ndraiky zisaka izy 7 taona volagny Bruce Lipton miaigny agnatina phase feta. Phase na feta zegny phase na imagination zegny. Ke amin'ny phase na imagination zegny
igny le nazavako ta vidéo na lefalefako agny tsara zegny anao mba mizaha hoe aiza vidéo zegny amin'ny YouTube ato ary zay zegny mahatonga za alefa miabonné volagno fa misy information tsy ampy fo zegny aminao raha ohatra ka vidéo raiky karaha ty fo zegny zahavanao en phase fetagny zegny mi-download mi-enregistré zegny mi-enregistré agnaty subconscient anao aby zegny le raha misepasse jiaby amin'ny environnement tamin'ny fiaignananao manomboka anao tambotrika zegny ary zay zegny misy mahatonga olo io misy viava raiky mivotrika dia mivolagna amin'ny votriky madamonazy io zegny izy hoe asa fa mampiratique le langue français zegny izy asa hoe le raha tiana tongavagna amin'ny zanany zegny efa volagniny agnatin'ny viavy mbala bivotrika io zegny efa miprogrammer zegny izy le raha tiany atao amin'ny zanany zegny safe izaza igny amin'ny fotoana igny zegny lasa mandray le raha automatique safe ino man automatique izy safe le raha agnatin'ny subconscient zegny azonao tsara koragna eto izy ka azonao baka aza megnatra zegny anao siava zay moely zegny avy eo andrasa namanao roy telo ambadimbadika agny zegny mitohy koragnantsika subconscient amin'izay zegny io zegny le phase feta tagnatin'ny fahazazagnanao fito taona latsaka ambanin'ny fito taona zegny manomboko avy agnatin'ny votraka volagno to igny avy ambotraka jusqu'anao fito taona zegny le programme jiaby nazonao tamin'igny zegny igny zegny le programme de base nao amina fiaina le programme de base i Bruce Lipton magnazava raha zegny mazava tsara amin'ny tenin'ny anglais recherchenao hoe Bruce Lipton izy magnazava raha zegny docteur américain biologiste américain izy magnazava raha zegny tsara amin'ny antsipiriana de anao amizao ty zegny fotoana anao conscient zao ty tontotro zegny anao nefa ny fotoana mahatontotro anao zegny 5% fo ary zay zegny mahatonga olo jiaby vita fianaragna avy amin'ny université zegny nianatra raha marobe anao nefa anao tontotro 5% fo donc zegny izy ka anao zegny avy nianatra amin'ny université avy amin'ny nianatra ambaratonga ny raha isan-karazany zegny mba lelaigna ndraiky koa zegny ny fitohizanao mianatra ndraiky koa zegny safe plus que anao mianatra zegny plus que anao mahay conscient nefa atsika indesiny subconscious mind le subconscient zegny conscient nefa mandeha asa gauche subconscient mandeha droite tiako volagnina zegny tsy lalagna raiky zegny ny conscient ndraiky subconscient fa ny zavatra tsy abonao automatique igny zegny amin'ny subconscient raha tsy abonao automatique io zegny mibasé à partir ny fahazaragna zay zegny mahatonga olo zay boka fahazatra safe nagnino fort probable zegny le raha nazatra izy avy tagnatin'ny tontolo iaigny na nisy izy donc zegny atao mangala le programme zegny izy volagno to zegny mamorogno programme vaovao zegny anao hoe magnontany ino raha tiako ino raha ilaiko ino raha tiako ino raha ilaiko mbala tsy question hoe toko akory raha azo izy mbala tsy zay lo question fa hoe mila fantatra anao hoe ino le raha tianao ino raha ilainao ino nofinofinao tsara igny soratanao amina papier ireto aby zegny le raha tiako rehefa mazava tsara hoe ty aby zegny le raha tiako igny amizegny zegny ataonao répétition amin'ny mindinao zegny amile fagnanao na hoe saigninao zegny donc zegny karakory agnanaovagna izy répétition igny zegny zahavanao matetiky ohatra anao mizaha film igny zegny ino zegny nahaizanao nitantara film isan'andra izy koa tsy nampodipodinao zegny film io karaha zegny koa zegny miasa agnatin'ny subconscient zahavanao matetitetiky zegny izy de automatique zegny mipoitra aminao ary zay zegny le manifestation araka azavaigny amin'ny design script am'le ambany zegny ao magnazava zegny antsipiriany fa izy io zegny somary amina vola zegny fa antsika eto zegny amin'ny fiainagna andavanandro donc zegny izy ka toisy vola zegny anao tsara aminao zegny milomoy malakilaky am'le ambany design script fa io zegny amin'ny anglais exemple alaintsika hely malôha alors atsika noho izy zegny karakory zegny izy koa anao zegny tianao automatique zegny tia anglais lo safe le problemtsika gasy io ty zegny maro mba tahay anglais tsotra fo ataonao répétition fo zegny le raha azonao avy amin'ny design script ambany ao zegny tandrignesanao isan'andro agnatin'ny vôlagna raiky telo vôlagna taona raiky telo taona 5 taona 10 taona tonga de miôva fiaignanao safe nagnino zay le programme amina répétition zegny miprogrammer saigninao le mindinao zegny amina vola zegny mba misy anao ho anam-bola zegny donc vaolagna tsotra kely
mangala écouteur anao de mitandregny satria izy le mivolaniko igny karaha amin'ny radio cassette fo zegny izy raha ohatra ka le programme négatif zegny fontrifontry tsy maintsy misakra zegny anao magnano le reprogrammation nefa zegny izy amin'ny gene script io fa natao ho automatique satria agnatin'ny subconscience donc zegny anjaranao izy mangala écouteur de mitandregny igny fo andavanandra fa azaragnanao atra zay zegny mitandregny écouteur tandregny hira anao tety lala izy manomboky zoto ndraiky ataonao fagnabeazagna amina vola zay zegny gene script janontsika io gene script de le programme tsy mety amizay zegny karakory atao mangala izy agnatin'ny programme nefa fitafidriky agnatin'ny anao fito taona voalohany igny zegny donc zegny izy magnaraka eto zegny tsara zegny anao managna patience commenté mbanao hely zegny raha volagno zegny patience alefa miambogna anao za ambany eo commentaire patience zo mahay patience zegny aloha donc fa hainao tsara zegny hoe ino patience zegny donc zegny mila faharetigna zegny anao mila maharitra zegny donc zegny izy volagno to igny tsy raha hoe ka le anao manomboko niany zegny mamboly le programme hoe am'le raha raiky tianao nataonao tanjo igny tonga de iseho amin'ny vôlagna ambony na amin'ny taona ho avy io fa izy eo zegny tsara koa zegny anao mamboly vanille mamboly coco zegny na mamboly pizza na mamboly valia amin'ny voalohany taona faharoa taona fahatelo taona fahaefatra mety tsy ho isy mihitsy raha hitanao hoe karakory tsara raha ty fa izy ka anao mamboly valia amizegny izy miposaka avy avy ao igny tonga de marobe mihitsy zegny izy manaikatraika io magnano karaha zegny koa zegny amin'ny programme na subconscient zegny kila raha tsabonao zegny manomboko niany izy io ty ary zay zegny le subconscient izy io ty igny zegny hitondra ho avy amin'ny fiaignananao jusque amin'ny ho avy ary ohatra zao zazo ty magnano vidéo magnazavy raha ty aminao donc zegny efa tokony azontsika dinigna hoe après folo taona miala izy io ty zegny raha ity fo raha tsabogna mitohy mety ho hafa mihitsy zegny le résultat magnano zegny ka zegny raha tsabonao mizahazaha ty zegny donc zegny kila raha tsabonao am'izy io ty zegny mitondra ho avy ny fiaignananao donc zegny anao mila misafidy tsy lonagna tsara anao misafidy hoe ity raha tsaboko ty raha tsaboko ty raha tsaboko atonga za jusque amin'ny folo taona amin'ny tanjognanahy izy donc zegny io zegny le ilagna le soanao fa matetiky zegny amin'ny fiaignanantsika zegny lasa olo hafa zegny miprogramme antsika izy araka ny volaniko igny programme na radio tsika programme na télé tsika programme avy am-piangonagna atsika programme ny mamanao ndraiky papanao zay zay mahatonga anao hoe tsy zegny volagnin'ny mama tsy zegny volagnin'ny papa satria amin'ny fotoana zegny programme zegny tsy zegny volagnin'ny maîtresse tsy zegny volagnin'ny titseranay mpampianatranay satria io lababy zay zegny miprogrammenao aby zegny donc zegny fagnontaniagna apetraka eto zegny ino la programme anao manokana amizegny zegny izy mivolaniko to igny izy ka amin'ny téléphone application izy koa amin'ny ordinateur zegny logiciel zegny nefa zegny talandontsika ty matanjatanjika zay izy koa managna programme zegny anao de focus ty zegny le programme anao de focus concentration zegny focus zegny de ty zegny programme anao de mifocus amin'igny fo zegny anao satria when energy flows result shows raha ohatra ka anao ty zegny miconcentré amin'ny raha raiky exemple anao zao ty zegny manambady anao zao ty antragnonao ao manambady anao nefa antragnonao anao antragno zao ty zegny mbala mandiniky beranao amin'ny sisiny ary na hoe sipasipanao na hoe vadikelinao zegny nefa anao antragno ato zegny anao fotoana io petraka zegny anao nefa mandiniky vadikelinao agny zegny anao amin'ny fotoana zegny lasa automatique tafitsanga ambitanao mandeha mitady le vadikelinao fort probable na soit mikaiky amin'ny téléphone mihodigny hely anao solitry hely anao fa mikaiky amin'ny téléphone satria nagnino concentration anao fotoana igny zegny tsy antragno io fa amin'ny olo ambelagna agny zegny karaha zegny koa zegny izy raha ohatra ka anao zao ty zegny miconcentré ity raha ilaiko de mandiniky izy igny zegny anao automatique zegny mety ho isy action zegny tsabonao de iboaka zegny le résultat ary zay zegny mahatonga za magnazava hoe thought lead to feeling lead to action produce result toko fa azonao tsara raha izy ka azonao mba mampitra commentaire anao mba anao zalahy sakarako go appel boky malo kola hely zay donc zegny anao misafidy
programanao zay. De ataonao répétition fiaignanao amin'izay zegny izy isan'andra. Ohatra anao mandeha devana lecteur na hoe ordi na hoe téléphone. Safidinao boka le andeha hizaha film, safidinao le andeha hizaha variété zavanao i bigamji, tsy haiko hizaha Lionel, hizaha variété ny Lucifer, soanao magnano karaha zegny ka zegny anao mitanjognonao. De rehefa mipodipodinao zegny zegny, exemple zegny izy io atsika angala hira zegny, rehefa isan'andra zegny hira igny ampodinao ka hira igny, lasa mahehe ny bigamji zegny anao mihirihira igny. Izy koa mangala irany Lionel araiky mikoragna fitiavagna be igny zegny anao, igny fotandresanao isan'andro, lasa karaha mahehe ny Lionel namorogno hira i zegny. Zay zegny mahatonga olo sana zegny lasa mipody amboariny ndraiky koa zegny le hirany Lionel ataony am'le fahaizany izy. Safany igny zegny programmeny izy. Fa izy io zegny izy ka ataony amin'ny ninao amin'zegny zegny hoe ty programme anaka. De lasa vao maika mivoatra zegny anao aminazy igny zegny. Azonao tsara razavaiko zegny. Donc zegny mangala le programme tsy am'le tiavanao izy zegny, nanomboka anao minera ndraiky anao tonga mazera zegny mi-reprogrammer, zay le mot reprogrammation, mila misafidy anao. Maro amintsika nivolagna hoe agnany misy secret subconscient, misy docteur amintsika Madagasikara ity nagnazava hoe secret subconscient, tsambaratelon'ny subconscient. Fa i raha zavainy zay zegny, raha ohatra ka raha zavainy zegny mibase amina sacrifice, fiafiagna zegny. Donc zegny i raha zavaiko zay zegny karaha zay koa zegny. Safi rehefa magnano reprogrammation zegny anao tsy maintsy misakra zegny anao manomboka eo. Misakra anao. Amin'ny magnaraka antsika magnano vidéo hoe ino aby zegny raha tokony sacrenao. Fa misy liste maromaro zegny raha négatif tokony sacrenao. Ohatra zegny anao zao ty magnano Facebook na hoe YouTube zegny anao mizaha vidéo ty, mametraka fagnontaniagna anao fa nagnino za hitsofitra agnatin'ny Facebook ty ato. Aza digna fa Facebook, social media zegny drogue ny raha toy zegny. Donc zegny mila mahay misafidy koa zegny anao hidroguenao amin'ny raha tsara ve saigninao sa hidroguenao am'le tsy laigny. Donc zegny izy ka hidroguenao amin'ny raha tsy laigna zegny automatiquement mahazo résultat tsy laigna zegny anao. Izy ka hidroguenao am'le ilaigna zegny izy automatique koa, zay la subconscience. Lasa automatique koa zegny anao mahazo résultat le ilainao. Antragnonao tsy magnano vidéo ty, fa tsika jiaby isan-tragno agny zegny mahita le raha amboariko avy an-tragnonao zegny. Ça veut dire zegny efa agnisan'ny programme zegny izy ty zo ty zegny. Programmenao hoe magnitsy anao hoe apitra tanjognonao de miconcentre avy amin'ny tanjognonao anao de tsy aboana tanjognonao de managna patience anao de mipodipody anisan'ny taonao de miteraka résultat amin'ny fiaignanao zegny. De karaha zay zegny atao miasa amin'ny subconscient. Fa mbala maro zegny vidéo ndeha zavaintsika karakory atao miasa amina subconscient zegny. Atsika fa nagnazava hoe misy natao hoe waves mind, misy ny émotion, misy maro mbala maro mihitsy tsaratsara aminao mihitsy aloha mi-abonné zegny anao de magnaraka fo zegny anao vidéo, à chaque fois za miposte vidéo zegny tsy tara anao. Karaha zay zegny atao le magnova le programme tsy ilaigny. Safe natoa anao tonga vidéo ty zegny za matoky be fa tsy par accident zegny anao zao ty nadigny jusque 18 minutes 52 secondes mbala digninao fo zegny ny tandregny jusqu'à farany amin'ny vidéo ty. Donc zegny tsara zegny anao mba angalaonogno tsara ny conscient ndraiky inconscient amin'ny fiaignanao, ny raha ilainao ndraiky le raha tsy ilainao de hitondra ho avin'ny fiaignanao. Safe olo zegny samy manolotra ny lalam-piaignanazy, samy misafidy nandeha ato na gauche na droite. Olo zegny samy misafidy nazy io. Fa ty zegny faramparana aloka antsika andeha zegny amagnaraka za manohy izy, fa ty zegny izy azadigna fa subconscient anao tsy tiova. Zay zay mahatonga antsika sarotro amintsika zegny lay azo lay fivoaragna. Safe atsika fa reprogrammegna amina négativité, amin'ny raha négatif zegny. Fa igny zegny le programme mipetraka. Atsika zegny fa miprogrammegna hafa mihitsy zegny. Anao andeha hagnova programme agny zegny sarotro be de mahatonga anao zegny mivolagna tsy vitako tsy possible possible izy fa anao mila managna patience volagno. Possible izy fa mila managna patience anao. De
azadigna raha volagno tony hoe subconscient-nao zany tsy tiôva mihitsy izy fa anjaranao magnova izy, anjaranao zegny mila conscient zegny, mila hoe soanao mihitsy zegny le andeha agnova le subconscient-nao, de mitady le sacrifice zegny, mitady le commitment, engagement zegny, mitady le willingness, misangaze koa zegny raha zegny. Donc zegny fagnotegnana fara zegny aloha antsika hiala hoe ino zegny raha isangazenao manomboky zao ty zegny anao avy nahita vidéo ty zegny. Tapitrio koragnantsika niany amin'ny magnaraka antsika magnano misimisy mbala niavanao tery ty temps zegny ty mbala agnazava aminao amin'ny antsipireny hoe karakory ny mahakasiky ny subconscient ndraiky conscient. Maro feky jusqu'à amin'ny ara-toekarena zegny azaviantsika agnatin'ny programme ty tsaratsara aminao volaniko magnara avy eo andrasay namanao matoa za magnazava raha ty aminao gratuit zo ty tsy agny fa mbola tsy nandeha séminaire conférence fa amin'ny téléphone-nao fo anao zo ty mizaha vidéo ty na hoe anao zo ty amin'ny ordinateur anao anao mizaha izy ty. Donc zegny mba mendrika azo koa zegny namanao na dia tsy ilanao safe za zo ty tsy ilanao nefa karaha ilanao za safe anao mizaza andrasa koa zegny namanao de aza mahidy zegny fa atsika eto zegny mametriky tany ty amin'ny plasiny. Dia zegny hoe I make this world in the better place and I invite you also to make this world in the better place. If you're okay, let's grow and let's develop. Faizatsika, peace and love.